Það er aðeins rúmir 5 mánuðir síðan að íslensku landsliðsstrákarnir komu heim frá Olympíuleikunum í Seúl og þá var ekki eins mikil viðhöfn í Leifsstöð. Þá voru blómvendir heldur færri og engir uppábúnir unglingalandsliðsstrákar til þess að færa þeim gjafir. Það er spurning hvort að það hef ekki verið ofarlega í huga leikmanna að suðrænn skaphiti virðist hlaupa í Íslendinga þegar handknattleikur er annars vegar. Svo miklar tilfinningar bera Íslendingar í garð þessara þjóðar íþróttar. Og þá þóttu landsliðsmenn valda vonbrigðum, en í dag voru allir glaðir og ánægðir. Jón Hjaltalín Magnússon var í góðu skapi og Geir Sveinsson, varnarmaðurinn sterki, brosti út að eyrum. Stórkostlegt. Það er bara eitt orð. Stórkostlegt. Þú gert betur, Kristján? Ha? Frábært, það er ekki bara að bæta hefi. Nei, þetta er búið að ganga alveg eins og í ævintýri bara. Bara skífulega skemmtileg stemning í kringum þetta allt saman. Alveg frá byrjun til loka. Ferðin heim gekk ekki áfalla lust þar sem að rúta strákana bilaði á leið til Lúxemborgar. Flugvélin beið þó eftir landsliðsmönnum og það gerði frú Vigdís Finnbogadóttir, forseti Íslands einnig. Hún lét sig ekki mun um það að bíða í 3 klukkutíma í flugstöðinni til þess að heilsa upp á leikmenn. Steingrímur J. Sigfússon, landbúnaðarráðherra, tók á móti piltunum fyrir hönd ríkisstjórnarinnar í forföllum Svavar Gestssonar sem situr þing Norðurlandaráðs í Stokkhólmi. Það hefur verið mjög skemmtilegt að fylgjast með því síðustu vikurnar eða dagana, hvernig brúnin hefur verið að lyftast á landanum og það er engin vafi á því að þetta hefur haft góð áhrif á sálarástand þjóðarinnar. Ég tala nú ekki þegar að svona vel ber í veiði að þetta er í skammdeginu. Þá er það náttúrulega sérstaklega ánægjulegt að fá svona kærkomna upplýftingu og skemmtilegan atburð til að gleðjast yfir. Og þá eru fleiri sem fluttu ræðu. Við skulum heyra brot úr ræðu Sveins Björnssonar, forseta Íþróttasambands Íslands. Þjóðin er stolt af ykkur. Ég býð ykkur öll hjartalega velkomin heim. Og að lokum skulum við heyra í Matthías á Matthíasen, formann undirbúningsnefndar fyrir heimsmeistarakeppni hér á landi árið 1995, en hann og Sveinn eiga báðir sinn í landsliðinu. En eins og framkom hjá forseta ISI, þá var það yfir 80% af þjóðinni sem fylgdist með og munu aldrei áður jafn stór hluti íslensku þjóðarinnar hafa horft á sjónvarpið. Verið velkomnir og til hamingju með glæsilegan sigur. Landsliðsmennirnir, strákarnir okkar eins og þeir eru oft kallaðið þegar vel árar, voru mikið í sviðsljósinu sumarið 1988 meðan á undirbúningi fyrir Olympíuleikana í Suður Kóreu stóð. Æfðu gríðarlega mikið og komu víða fram opinberlega á vegum HSI. Væntingarnar voru miklar, sérstaklega eftir að Ísland sigraði besta lið heims, lið Sovétríkjanna, 23-21 í æsispennandi leik á flugleiðamótinu, skömmu áður en haldið var til Kóreu. Já, mæntingarnar voru miklar, en þó komst eitt og eitt orð í viðvörunar tóna að. En, því miður, dæmið gekk ekki upp, liðið náði ekki að halda sæti sínu í hópi aþjóða og næsta verkefni var allt annað en það sem vonast hafði verið eftir. En ein B-keppnin að þessu sinni í Frakklandi í febrúar. Eftir leikana í Kóreu stokkaði bótan spyrjan upp á nýtt og undirbúningurinn var allur annar og manneskjulegri fyrir keppnina í Frakklandi. Mun minna var æft enda tíminn sem landsliðsjálfarinn fékk með liðið ekki mikill, en léttleikinn og gleðin látin ráða ferðinni. En auðvitað má ekki gleyma því að óneitanlega bjuggu leikmenn að góðri líkamlegri uppbyggingu síðan fyrir Olympíuleikana. Síðari hluta októbermánaðar var dregið í riðla fyrir B-keppnina. Þá varð ljóst að Ísland yrði í riðli með Rúmeníu, Búlgaríu og Kúveit. Þjóðirnar drógust í sérriðil og ákveðið var að leikirnir færu fram í smábænum Sérburg í Normandí. Í D-riðil drógust Vestur-Þýskaland, Sviss, Noregur og Holland. Þannig að þremur eftir liðum þess riðils myndu Íslendingar mæta ef þeir kæmust í milliriðil. Bótan sagði þessa leið þá erfiðari. Í A-riðil drógust Pólland, Danmörk, Kúba og Egyptaland og í B-riðil Spánn, Frakkland, Austurríki og Brasilía. Leikmannahópurinn fyrir B-keppnina var svo tilkynntur 5. daginn 9. febrúar. Daginn eftir fór lokaæfingin fram
pressuleikur í Laugardalshöll og landsliði sigraði öruglega í þeirri viðureign 38-20. Enda sagðist bótan á eftir vera með besta lið landsins í höndunum. Þetta besta lið landslið var skipað eftir töldum leikmunum, markverðir Einar Þorvarðarsson Val, Guðmundur Hrafnkelsson Breiðabliki og Hrafn Margeirsson IR. Aðrir leikmenn voru Guðmundur Guðmundsson Víkingi, Jakob Sigursson Val, Bjarki Sigursson Víkingi, Valdimar Grímsson Val, Þorgils Óttar Mattísen FH, Geir Sveinsson Val, Birgir Sigursson Fram, Héðinn Gilsson FH, Július Jónasson Val, Alfreð Gíslason KR, Sigurður Gunnarsson IBVF, Kristján Arason Teka og Sigurður Sveinsson Val. Leikir sériðilsins fóru sem fyrir segir fram í Sérburg, vinalegum strandbæ á Ermarsund ströndinni. Íbúar bæjarins voru rúmlega 28.000 og tóku þeir vel á móti handknattleiksmönnunum. Það var svona nýjung sem var þar í gangi að það voru börn úr hinum ýmsu skólum sem skiptu sér á liðin og voru stuðningsmenn þeirra og fylgdu þeim alla leið í úrslitaleikinn í okkar tilfelli. Og það var gerði alla leikina mjög svona líflega og hafa mikil stemning því að krakkarnir þau virkilega studdu sitt lið og hérna stóðu sig alveg frábærlega. Fimmtudagurinn 16. febrúar rann svo upp, fyrsti keppnisdagur. Ísland mætti Búlgaríu og eftir mikið taugastríð vannst öruggur sigur 2012 og var það fyrst og fremst frábæri vörn og markvörslu að þakka. Sóknarleikur íslenska liðsins var hins vegar ekki sérlega góður en þó auðvitað nægilega góður að þessu sinni. En ljóst var að hann þyrfti að stórbæta fyrir leiki gegn erfiðari mótherjum síðar í keppninni. Þess má geta að landslis fyrirliðin Þorgils Óttar Mattísen náði þeim áfanga að gera 500. mark sitt með landsliðinu í leiknum gegn Búlgaríu. Gamall kunningi íslenskra landsliða, slæma byrjunin svokallaða, var til staðar þegar Ísland mætti Kuveit í næsta leik. Olíufustarnir voru undan að gera fjögur fyrstu mörkin, en þegar íslenska hraðlestin komst á skrið var ekki að spyrja leikslokum. Mörkin hrönnuðust upp, lokatölur urðu 33-14 og Íslendingar gerðu hvorki fleirinni færri en 16 mörk eftir hraðaupplöp. Í slíkum leikjum kemur það yfirleitt í hlut hornamanna að skunda fram og skora, enda komst Jakob Sigursson þannig orði að leikurinn hefði verið algjör veisla. Hann gerði enda 9 mörk og þar af 6 eftir hraðaupplöp. Síðasti og erfiðasti leikur riðilsins var svo gegn Rúmenum. Daginn fyrir leik skruppu strákarnir á Júta-ströndina í nágrenni Sérburg. Ekki til að sleikja sólina þó heldur anda að sér mannkynsögunni. En það var einmitt á Júta-ströndinni sem bandamenn gengu á land á sínum tíma undir lok heimstyrjaldarinnar síðari í innrásinni í Normandí. En hvað sem öðru leið var leikurinn gegn Rúmenum næstur. Þar var sannkallaðan stórleik að ræða, tvö fyrna sterk lið mættust og ekkert var gefið eftir. Rúmenarnir höfðu betur, sigruðu 23-21, en Íslendingar leku þó mjög vel. Með slíkum leik hefðu við unnið flest önnur lið, var haft eftir Alfreð Gíslasinni eftir leikinn, en þarna náði hann sér loks almennlega á strik, gerðu 9 mörk og sýndi hvað í honum býr. Sagði það reyndar oft hafa verið vandamál hjá sér að leika vel gegn slökum liðum eins og í tveimur fyrstu leikjum mótsins, en hann sýndi að þegar mótherjarnir eru sterkir kann hann svo sannlega vel við sig. En þó það hefði ekki dugað að þessu sinni gaf góður leikur liðsins vonir ánægjulegt framhald. Leikurinn gegn Rúmenum fór fram á laugardegi og strax á mánudeginum fór einn sögulegasti leikur keppninnar fram. Þá höfðu Íslendingar fært sig set, voru komnir austur til Strasbourg og mættu þá vestur Þjóðverjum í milliriðlinum. Rúmenar unnu alla leiki sína í forriðlinum og mættu því til leiks til Strasbourg með 4 stig í pokahorninu, Svisslendingar einnig úr sérriðli og Íslendingar og Vestur-Þjóðverjar með 2 stig. Liðin tóku sem sagt með sér stíginn úr leikjunum gegn þeim þjóðum sem komast áfram. Íslendingar eiga fyrstu sóknina þeir eru lagður að stað. Og nú þurfum við að spila upp á mark. Valdimar í hægra hotinu þá Kristjón og Sigurður, Alfreð og við finnum hotinu með Guðmundur Guðmundsson. Að leika af öryggi upphafi og hvað gera þeir nú frendusómarinn þeir sæma að gera aukakast á vestur Þjóðverja og það þarf þessir þarna í vörðinni mér sínum þetta er Þorgils Óttar Mattísen sem fékk að þetta einhverja fúsur á fróð og íslenska sóknin heldur áfram Kristján á Sigur og Alfreð þannig þurfa þeir að gera fráðan gera það hér Kristján og Guðmundur inn og hattinu og hann skorar Guðmundur Guðmundsson skorar fyrsta markið í þessu leik hér í Strasbourg.
Guðbjörn Guðmundur Guðmundsson skoraði hér. Fyrir Ísland eftir eina mínútu og þá eru það Þjóðverjar sem komnir yfir sóknina. Þeir eru Dörhöfðu nr. 2 og hér kemur Nætsel hátt í loftu. Lýtingur Nætsel skaut þetta yfir markið en íslensku varnarmennir hafa náð að brjóta á honum útinu og það er aukakast. Nætsel er geysilega stór. Svalb með sendingin á línuna og boltinn í stöngina. Hvað gera þið nú? Lölong og Tangres. Það er maður víti. Það er kannski ekki til þess að segja. Og það er Martin Svalb sem tekur vítakastinn fyrir vestur þjóðverja. Einar Þorvarðarson er í íslenska markinu. Og Martin Svalb voru að gera jafna leikinn í 1-1. Íslendingar eru þá lagður af stað aftur. Þú vona að þessi sókn gangi eins og vel og fyrsta sókninn. Sigurður Gunnarsson sem er hér og stjórnar leiknum á miðjunni. Alfreð vinstra með, svo kemur hér Kristján hægra megin og Alfreð á með sendingun á línuna. Þetta er aukakast og áminning, fyrsta áminningin í leiknum. Það var Jakver, var það Nætsel sem fekk áminningan, jú. Og íslensku strákarnir búin að taka aukakastið. Alfreð! Og hér varði Andreas Thiel markvörður skot frá Alfreð Gíslasinni. Alfreð er boltann í maður, nú skorar hann! Já, já, Alfreð Gíslason skorar hér annað markið. Þetta er skemmtilega gert. Alfreð var þetta vel vakandi, náði boltanum af vestuþórunum. Jöpa við sóknar þeirra og skoraði annað mark Íslandinga. Og hvað gerir nú vestur þjóðverður þessari sókn? Gerir Nætsel. Og þá Dörhófer nr. 2. Og í hægra hotninu er Kvarsi, yngsti leikmaðurinn liði þjóðverja. Ég fekk hann ferð í gólfið. Guðmundur Guðmundsson ætti nú að ráða vel við hvart í aukakast. Númer 2 er Dörhófer og númer 4 er Svalb. Og þá var það hvart í aftur, Dörhófer og Svalb. Og Íslendingar á hjóðbóttunum, Kristján, það er búið Valdimar, hefur komin í gegn. Og skorar, Valdimar Grímsson skorar hér þriðja markið, 3-1. Já, nú er gaman hér í Strasbourg. Ísland 3. Vestur Þýskalandi. Og þá þurfum við bara að jafna leikinn aftur. Sigurður Sveinsson, Kristján, hann er komin í gegn. Og Tílar eru verja Héðinn, hann er komin í gegn. Leininni dæma hér á Héðinn Gilsson. Skref á hann. Og Vestur Þjóður að bruna fram. Og Einar ver. Einar Þorvarsson varði hér glæsilega þrumuskot. Það er vel gert Einar. Aðeins að róa þetta nú niður og nú stöðu það leikinn dómarinu Lölong og Tangres ganga að borði ritara og eftirlýstdómara. Hvað er nú að skeið? Bóltan Kovalsik er mættur þeim og Jón Hjaltalín Magnússon. Það er greinilegt að Bóltan er heitt í hemsi og Jóni Hjaltalín Magnússoni líka. Sigurður Gunnarssoni, hvað er að skeið hérna í það? Að allt orðið vittu skýri Strasbourg. Og það eru vestur þjóðverjar sem hefja hér síður hálfleikinn. Þessi leikur getur orðið úrslitaleikurinn í þessum úrslitariðli. Það er lið sem býður ósigur hér
áralega erfitt uppdráttar það sem eftir eru og hér brenna vestið þau verið af. Þetta var fín. Og Einar Þorvarsson er hér í boltan. Og Íslendingar leggja stað í fyrstu sóknina í síðari hálfleik. Og þeir eru inn á sömu leikmenn og hófu leikinn og léku reyndar mest allan fyrir hálfleik. Guðmundur Guðmundsson í vinstra hodninu, þá Alfreð, Sigurður Gunnarsson, Kristján Arason, hægri hodninu Valdimar Grímsson og Þorgeir Sóttarinn á línunni og hér reyndi Alfreð Gíslason að koma boltanum inn á línuna til Óttars en auka kast. Og hér verja Vestuþjóðverjar skot en við höldum boltanum. Og hér er Kristján Arason, Guðmundur og Þorgeir Sóttar, Guðmundur aftur nú á Sigur Gunnarsson og hann er skotinn, Andreas Kýl nær að verja hér. Hann er búinn að sýna frábæra markvörslu, Andreas Kýl í marki Vestuþjóðverja, það verður ekki af honum skafið. Og aftur eru Vestuþjóðverjar komnir fram. Númer tvö dörhópir og Martin Svald nú fjögur. Hér í vinstrahorninu er Jokken Frats og hér við er Einar Þorvarason. Og hún brunaði fram strákaninn, Alfreð, og hann tekið við hlaust ekki. En nóta að vísa Dörhófer út af fyrir þetta frakkanir, jú. Þetta var ljótt brot og Andreas Dörhófer verður að fara að leikvelli. Hann verður utan vallar næstu tvær mínútur. Og nú þurfum við að vinna þetta forskot Vestuþjóðverja upp. Komast marki yfir á meðan Dörhófur er utan vallar. Við erum einum leikmanni fleiri nú. Alfreð og Sigur út í hotni á Valdimar Grímsson og vítakast, þetta lítur við vítakast, já. Þú voruðu sammála mér Lölong og Tangres frá París. Sigurður Sveinsson er búinn að skora þrjú mörg úr vítakostum. Og við fáum nú væntanlega að sjá Sigur hér. Já, hér er hann kominn. Og hann skorar. Sigurður Sveinsson skorar hér. Og úr vítakastinu jafna leikinn í 10-10. Fimmta mark Sigurðar. Búin að skora fjögur mörg úr vítakastum. Og þeim er greinilega að fara fram nú frönsku sjónvarpsmönnunum. Þarna er að sýna okkur endurtekningu. Og hvað gera þjóðverja hér? Þeir skora. Þarna opnaðist glufa á íslensku vörninni og það var Úlrik Rótt nr. 18 sem færði sér það inn í skorar 11. mark Vestuþjóðverja. Vestuþjóðverja hafa komist yfir á ný 11-10. Kristján Arason kemur hér og Sigurður Gunnarsson, Alfreð. Og Alfreð, þeir hlupu þarna út á móti Alfreð Vestuþjóðverjar, auka kast. Fjóra mínútuliðin er af síðari hálfleik hér í Strasbourg. Og nú vil ég fá að sjá 11. markið hjá Íslendingum. Guðmundur Guðmundsson, Alfreð, Sigurður Gunnarsson og Kristján Neyni. Þetta ætlar ekki að ganga. Ég fýndist Kristján Arason að brenna af. Kannski kom til eitthvað við boltan, ég veit ekki, það skiptir ekki nokkur máli. Boltin fór fram hjá markinu. Og hér er Martin Svald, þjóðverjum, Jokken Frats, 13. Ratsi nr. 3, þjóðverjum nr. 2, Barti nr. 7 og finnar ég boltanum. Þorgi Sóttu var búinn að ná boltanum, en misti hann aftur. Og Martin Svald og Netsen. Þorgeir Sóttir varnar, aukakast. Hér er Dörhófer sem er tekinn föstum tökum af íslensku vörninni, aftur aukakast.
sók þjóðverja heldur áfram. Nansen, Sörófer með skot og í stöngina og boltinn út af, við eigum innkast og það er Einar Þorvarðarson sem tekur það. Og nú fáum við aftur tækifæri til að jafna leikinn. Og nú má það ekki bregðast. Íslensku strákunnir eru vel kvattir af Íslendingum hér í Íþróttahöllinni í Strasbourg og vestur-þýskir áhorfendur séu mun fleiri þá heyrist meira í þeim íslensku. Aukakast. Guðmundur og Kristján og Sigurður Alfreð. Og hér komur út á móti Sigurði Alfreðnar hér boltanum og það brotið á honum aukakast. Spilaður mjög hastur varnarleikur hér í þessum leik. Bestu þjóðverur reyndar frægir fyrir hastan varnarleik. Kristján, hann við skoða til bláhóttið. Já, þetta vil ég sjá, hér kom eftir þetta markið, það var Kristján Arason sem skoraði það. Fyrsta mark Kristjáns Arasonar í þessu leik, eftir þessu marki höfum við beðið lengi. Sjóða hér, boltinn í bláhornið, óverjandi fyrir Andreas Thiel. 11-11. Dörhófir hér á ferðinni og Nætsel. Og Valdimar Grímsson til varnar og hann hljópa á hann að Nætsel, ruðningur og nú brunum við fram. Og Alfreð Gíslason er hér, Kristján Geir Svensson, hann fer nú að leikvelli. Leikið varnarleikinn hann Geir og nú kemur Sigur Gunnarsson sem stjórnar sóknarleiknum á miðjunni. Inná, Sigur hér á boltan, þá Kristján. Valdimar, Kristján og Sigurður og þá Alfreð og Guðmundur Guðmundsson. Hann kom í gegn og skorar! Guðmundur Guðmundsson skorar hér, tótt á markið. Við höfum komist yfir á ný, Íslendingar, 12-11. Frábært hjá Guðmundi. Vesturþjóður tókst ekki að verja þessari sók, 15-11. Og hér er dæmt vítakast á Íslendinga, einum íslensku leikmannar vikið leikmanni, Geir Sveinsson eða hvað, nei, það er Kristján Arason sem verður að fara leikmanni. Og það þýðir að Kristján Arason kemur ekki meira við sögu í þessum leik. Hér er Kristján Arason í vísað leikmanni í þriðja sinn. Þáttöku hans er lokið í þessum leik, hann er búin að standa fyrir sínu en Kristján Arason, jafn sterkur í vörf sem svo. Ísland 15, Vestur-Þýskaland 11 og síðri hálfleikur er hálfnaður og mér fannst áðan þeir löglong og þangriðs dómarar frá Frakklandi vera að dæma Vestur-Þjóður vítakast, þeir gerir þannig ekki þeir dæma aukakast en vísuðu hins vegar Kristjáni Arasyni af leikvelli. Og nú er aðeins fjórir útileikmenn Íslendinga til varnar gegn fullskipuðu liði Þjóðverja. Og hvað skeður nú? Þeir skorast. Hér var það Martin Svalb sem skoraði 12. mark Þjóðverja. 7. mark Svalbs í þessu leik. Og róðurinn getur nú orðið erfiður hjá íslensku strákunum. Eftir þetta mark, hér var íslenska vörninn fullskipuð, enda aðeins fjórir varnarleikmenn inná. Og íslensku útileikmennur er reyndar orðnir 5. Aftur, rákvæmt er búin að henda annan leikmanni sem var utan vallan og hér er Alfreð Gíslason og hann er tekinn föstum tökum. Það er einhver bleita á gólfinu og dómarinn stöðva leikinn. 14 mínútur og 23 sekundur til leiksloka hér í Strasbourg, Ísland 15. Vestur-Þýskaland 12, þriggja marka munur, Íslendingum vil og leikurinn hafinn á 9. Sigurður Sveinsson kominn inn á, hann er mjög hér um boltan, Sigurður Gunnarsson og Guðmundur Guðmundsson
Ég erum búinn á þessu bolta, þetta var allt í lagi, og nú var fimmt þarna, aukakast. Og nú þurftu dómarnir aðeins að sussa á varamannabekku, vestu þjóðverja. Alfreð Gíslason og Sigurður Gunnarsson og þá Sigurður Sveinsson, hann er skot í hornið. Þetta var glæsilegt mark. Þeir eru ekki öfundsverðir vestur-þýsku markmennirnir þegar að þrumuskotin koma frá Sigurði Sveinssyni. Hér kom 16. markið og 7. mark Sigurðar Sveinsson í þessum leik. 16-12, 4 markamunur Íslendingum vil og hér minka þjóðverjamuninn í 3 mörkum 9. Það var aftur Martin Svald með 4 sem skoraði fyrir vestur þjóðverja. Ísland 16, Vestur-Þýskaland 13 og 13 mínútur og 24 sekundur til leiksloka. Það verða æsi spennandi loka mínútur hér í Strasbourg. Sigurður Gunnarsson, hann hlýtur að fá hér aukakast. Nei, dómarinn verður að láta leikinn halda áfram, þá var það Sigurður Sveinsson og hér átti að skotum, skotum fyrir varnarveikinn og þaðan til markvarðarins. Og nú þurfum við að stöða Vestur-Þjóðverja. Hálfgett fát á Vestur-Þjóðverja þessi stundina, en hér laumaður boltanum inn á Úlrik Róth. Furðulegt. Úlrik Róth beið þarna fyrir innan íslensku vörnina og hann næra minga muninni 2 mörg. Hér kom 14. mark Vestur-Þjóðverja, sem sjáum hér. Það var Kvarti sem laumaður boltanum hann inn fyrir Guðmund Guðmundsson. Og Róth skoraði 14. mark Vestur-Þjóðverja. Ísland 16, Vestur-Þýskaland 14. Og hvað var hér ferðin í? Valdimar Grímsson frumaði boltanum yfir hitt hornið en Vestur-Þjóðverja sáu við þessu og eru komin um sókn Vestur-Þjóðverjan. Nú er Héðinn Gilsson kominn inn á. Og Ívan Esku, þjálfari Vestur-Þjóðverja, nú að endur skipaleika lýsir, þannig að skipta inn á mönnum. Hér fá Vestur-Þjóðverja aftur aukakast. Og Martin Svalb er eitthvað að kvenka sér þarna. Og þá er leikurinn hafinn á ný. Og hér er Frank Lör, nummer 14, kominn inn á. Hann er bróðir Jörgs Lör, sem við sáum reyndar á hann. Og hér lauma Vestur-Þjóðverjar 15. markinu, enn er það Martin Svalb. Það þannig að fara að taka hann úr umferð þennan Martin Svalb. Hann rýfur sig hér lausan af Alfreð Gíslasinni og laumar boltanum í hornið hjá Einar Þorvarðarsinni. Eins marks munur. Og hvað er nú? Hér kemur rauða spjaldið hátt í loftu. Einum Íslendinga vikið að leikvelli. Alfreð Gíslason verður að fara að leikvelli. Hann fékk hér að sjá rauðaspjaldið, brottvísun og nú eru báðir utan vallar, Kristján Arason og Alfreð Gíslason og verða það sem eftir þessa leiks. Og það má mér sanni segja að nú er allt orðið vitlust hér í Strasbourg. Og Íslendingar einu leikmanni færri, aukakast. Sigurður Sveinsson, Héðinn Gilsson og aftur aukakast og hér hljótaður að vísa einu þjóðverja af leikvelli. Og hvað er að gera hér? Það er nú að bota fingrónum í augu Þorgils Óttars eða hvað. Það er leikmaður númer 15, Jörg Lör, sem verður að fara leikvelli. Og hann biður Sigurður Sveinsson afsökunar á þessu broti. Þá eru strákunnir okkar laðir að stað aftur. Sigurður Sveinsson
Valdimar Grímsson og auka kast. Héðinn og Sigurður. Og hann skorar! Sigurður Sveinsson skorar hér! 17. markið. Ótrúlegt. 8. mark Sigurðar Sveinssonar í þessum leik kemur hér. 17. mark Íslendinga. Stefan Tekker var nú nálægt í að verja þetta en skotið var það fast að boltinn hélt áfram í netið og hér laumar Jokkin Frans markið fyrir Vestliðöfverja. Vinkar aftunum í 1 mark, 17-16. 17-16, Ísland 17, Vestur-Þýskaland 16 og nú eru nákvæmlega 10 mínútur til leiksloka hér í Strasbourg og allt á suðurpunkti. Kristján Arason og Alfred Gíslason, nú fjarri góðu gamni. Þeim hefur báðum verið sínt rauða spjaldið. Og Sigurður Sveinsson náði ekki að rífa sér lausan hér. Nú er það greinlegt að bóta hann Kovalsik ætlar þeim Héðinni Gilsinni og Sigurði Sveinsinni að taka upp merki þeirra Kristjáns og Alfreds. Og Héðinni skot og hann skorar! Héðinn Gilsson skorar hér áttunda markið! Þeir fyrsta mark Héðins í leiknum. Þetta er velgert hjá Héðinni. 18-16, tveggja marka munur og ný. Og Héðinn kemur hressal út á móti Jokkin Frans. Auka kast. Eitt ótrúlegu leikur sem fengið að sjá hér í Strasbourg. Mikil harka og hér er það Úlrik Rós sem skorar 17. mark Vestur-Þjóðverja. 18-17. Það er nú ekki mikið fyrir Úlrik Rót en hann hefur verið að lauma sér þarna hvað þetta er annað aftur fyrir íslensku varnamennina og fengið síðan sendingu sem hann hefur skorað úr. Og hér skorar Héðinn Gilsson annað mark. Já, nú er Héðinn Gilsson búinn að hitta fjölina sína hér í Strasbourg. Sjáðu þetta mark. Já, þetta er ótrúlegt. Það sveifja hátt í loftu. Vestur þjóðverðar kom ekki neinum vörnum við hann, vörnum við, hlupur reyndar undir hann og skellt honum í gólfið. Og hann verður að harka þetta, segir hann Héðinn Gilsson. Við megum ekki við því nú, Íslendingar, að missa fleiri leikmenn. Úr þessu leik, Ísland 19, Vestur-Þýskaland 17 og enn eru 8 mínútur til leiksloka. Hér er Martin Svald og strákarnir náðu að stöðva hann, aukakast. Og nú liggur Martin Svald á gólfinu. Hann hefur verið langatvæmestur Vestur-Þjóðverja í þessu leik, gerð 8 mörg og þá er allt tilbúið. Aftur 8 mínútur nákvæmlega til leiksloka 19-17. Og hvað skeður í þessari sókn Vestur-Þjóðverja? Hér náðu strákarnir að brjóta hana bak aftur. Náðu að hrinda þetta Úlrik Rót. Hann fær aukakast. Og nú stillaður upp fyrir Svalb. Svalb og Rót. Og Einar varði en aftur fyrir ekki vítakast. Þeir lög long og Tangres dæma vítakast og hvað gera þeir? Þeir vísa Þorgils Óttar Mattíasen af leikvætti. Furðulegi dómarar. Sjáum þetta hér aftur. Það var kannski eftirlega þetta með vítakast en að vísa Þorgils Óttar af leikvætti. Það var furðulegt. Martin Svald tekur vítakastið og hann brennir hér af. Martin Svald brennir hér af. Þetta vítakast fengu þeir á silfurfati. Vestur-Þjóðverjar, sjáum þetta aftur hér. Boltinn í gólfið og síðan framhjá markinu.
Og Íslendingar nú í sók. Og Héðin Gilsson. Hvað gerir hann nú? Já, já! Glæsilegt! Ég trúi þessu varla. Hann er hreint óstöðvandi Héðin Gilsson. Hann hefur sýnt það og sannað í þessu leik að Héðin Gilsson að það er óvænt að treysta honum fyrir erfið verkefni. Hann hefur blómstað eftir þeir fóra leikvelli Kristján Arason og Alfred Gíslason. Ísland 20, Vestur-Þýskaland 17, 6 mínútur og 40 sekundur til leiksloka hér í Strasbourg. Og Martin Svalf og Einar Þorvarsson nær að verja hér. Einar Þorvarsson sýndi hér frábæri markvarslu. Og spennan hér í Strasbourg í algleymingi. Hvað skeður í þessar strákana? Hér er Sigurður Sveinsson og Héðinn. Æ, aukakast. Þeim skref á Héðinn Gilsson. Og þjóðverður komnir aftur á ferðinni og fá vítakast. Fá sér vítakast. Þeir gefa bestu þjóðurum hvert vítakast af öðru. Þessir dómarar frá París, Le Long og Tancrest. Það er engu líkara en þeir hafi ætla sér það fyrirfram að vestu þjóðverar vildu fara með sigur á hólmi í þessu leik. Nú er það Jochen Fratz sem tekur vítakastið og hann skorar. Jochen Fratz skorar hér úr vítakasti fyrir vestu þjóðverja. Fingar munin í tvö mörk. Ísland 20, Vestur-Þýskaland 18 og enn eru 5 mínútur og 45 sekundur til leiksloka. Héðin Gilsson, Sigurður Sveinsson, aukakast. Valdimar, Sigurður og nafni á Sigurður Gunnarsson, nr. 6. Héðin og Guðmundur Guðmundsson. Það var að Geir Sveinsson sem er inn á línunni. Það er að gera Héðin og Sigurður Gunnarsson á Sigurð Sveinsson og hann skorar! Nei, þetta dæmi ekki margt í gist. Ég trúi þessu allar. Það er það að gera. Furðulegt. Og nú þeir vísa einhverjum vestu þjóðverja hér á leikvelli. Þetta er þó vitlaust hjá þeim. Þeir vísa Jörg Lör af leikvelli en markið sem Sigurður Sveinsson skoraði dæmaður ekki gilt. Þetta er komið fyrir að miskosti þrisvar fjórum sinnum í þessum leik að Íslendingar hafa mist mark með þessum hætti. Ísland 18, Vestur-Þýskaland, Vísland 20, Vestur-Þýskaland 18 og hér kemur 25. markið. Sigurður Gunnarsson skoraði það. 25. markið. Þetta var frábært hjá Sigurður Gunnarssyni. Tuttugu og eitt átján. 4 mínútur og 45 sekundur til leiksloka. Liggja marka munur Íslendingum í vil. Og hér kemur Martin Svald. Og hann með sending Álur Grót Einar af hér. Og hérna er hér bóttanum. Vel gert Einar Þorvarðarsson. Einar er búinn að standa fyrir sínu í þessum leik í íslenska markinu. Þið frábær leikur hjá íslensku strákunum, mikil barátta. Ísland 21, Vestur-Þýskaland 18. Og hér er Héðinn. Og hér náði hann að verja frá Héðinni hann Andreas Thiel. Þarna var nú Héðinn kannski full fljótur á sér. Nú, það get ég svo sem fullir það sem ég sit hér upp í áhorfendaföllunum. Ég þarf ekki að taka þátt í þessum spennandi leik niður á vellinum. Það sem svo sannarlega er hart barist á báða bóa. Enda mikið í húfi fyrir bæði lið. Og hér er það Jochen Fratz og Einar verður ennum sinni og Geir Sveinsson er í boltanum. Og hann búinn senda hann á Sigur Sveinsson, Guðmundur Guðmundsson og þá Valdimar Grímsson. Þorgeir Sóttar er kominn inn á aftur. 3 mínútur og 25 sekundur til leikloka. Nú fer Þorgeir Sóttar út af og inn á kemur Sigurður Gunnarsson til að stjórna sóknarleiknum.
Sigurður og Héðinn, Sigurður Gunnarsson og hann á nafna sinn Sveinsson og í bláhóðið! Sáuð þetta mark? Glæsjöð mark hjá Sigurði Sveinssoni. Frumur skott. Ef þið sáu ekki marki áður, þá kemur það hér. Það varla svo að myndavélunar nái að halda boltanum í myndinni. 22-18 og hér svarar Jochen Fratz. 22-19. Fær mínútur og 30 sekundur nákvæmlega til leiksloka hér í Strasbourg. Ísland 22, Vestur-Þýskaland 19. Ríkjamarka munur. En það getur ímyndið skeð á tveimur mínútum. Þessa sókn þurfum við helst að nýta til marks. Það tekst ekki. Aukakast og Vestur-Þjófur að bruna hér fram. Fitzek, þetta hljóta hafi verið skoðum skref hjá Fitzek, en þeir láta það afskjöldur upp fransku dómarinnir. Og hér að Jochen Fratz sem á skot í íslenska varnarveggin og hraðaflöf. Einar er búinn senda mátt á Þorgjusóttar, hann hlýtur að skora hérna. Nei, hann ver, hann Andreas Thiel. Og nú bruna Þjófur er aftur höfum. 1:50 sekundum til leikslóka. Natchell og Fratz í hotinu. Og aukakast. Þetta er allt í lagi. Aukakast. 1:39 sekundum til leikslóka. Ísland 22. Vestur-Þýskaland 19. Tekst okkur að halda þetta út. Hér kemur Natchell og hann reynir að brjóta sig gegn íslensku vörnina. En Þorgeir Sóttar sá við Natchell að þessu sinni. Sótt Vestur-Þjófur heldur áfram. Natchell kemur hér aftur og þá var það Svalb. Og Einar Veigar hér, Sigurður er boltanum. Og þeir segja hann að við tekið boltan á línunni, hann Sigurður Sveinsson, bröskudómarnir. Og þeir dæma Vestur-Þjófur aukakast, er 1:10 sekundur til leiksloka. 22-19, tryggjamarkamunur Íslendingum við vil. Tímir vinnum okkur og Héðinn er hér boltanum. Héðinn, Guðmundur, nú lítur hann að skora. Já, Guðmundur Guðmundsson skorar hér 23. markið. Það er Guðmundur Guðmundsson sem innsiglar hér sigur Íslendinga á Vestur-Þjófurum í Strasbourg. Guðmundur Guðmundsson skoraði fyrsta markið. Og hann skoraði líka 23. markið, 23-19, fjögurra marka munur. Og hér er Kvarti og hér er það Fratz sem skorar 20. mark Þjóðverð. Þetta er allt í lagi. Það eru nákvæmlega 30 sekundur til leiksloka hér í Strasbourg. Jochen Fratz var að minnka munur hér í 3 mörg. Ísland 23, Vestur-Þýskaland 20. Tryggja marka munur, Íslendingum vil. Íslendingar hafa tryggt sér sigur á Vestur-Þjóðverðum hér í B-keppni heimsmeistaramótsins í handknattleik. Fá hér aukakast. Nú eru 18 sekundur eftir 17, 16, 15. Og hér er Sigurður Gunnarsson með skot og tilnær að verja 10 sekundur eftir. Það er kannski Vestur-Þjófur sem eiga síðustu sókn í þessum leik. Það er Kvarti sem skorar hér síðasta markið. Hann skorar hér 21. mark Vestur-Þjófur. Það kemur að litlu gagni fyrir Vestur-Þjófur því að Íslendingar hafa unnið verðskuldaðan sigur á Vestur-Þjófurum hér í B-keppni heimsmeistaramótsins í handknattleik í Strasbourg. Ísland 23, Vestur-Þýskaland 21. Og sigurgleði strákar okkar er að sjálfsögðu mikil. Vestur-Þjóðverjar þóttu sigur strangleiri fyrir þessa viðureign. Þetta mark kom og sent fyrir Vestur-Þjóðverja. Íslendingar voru búin að tryggja sig sigurinn áður. Og hér er það íslensku hálundir sem fagna sigri. Ísland 23, Vestur-Þýskaland 21. Og þá höfum við Íslendingar flotið 4 stig í úrslitariðli B-keppni heimsmeistaramótsins í handknattleik hér í Strasbourg. Og það ætti að nægja okkur að vinna annarkvort Svisslendinga eða Hollendinga til þess að endurheimta sæti okkar í A-keppni heimsmeistaramótsins í handknattleik. Tókst þú að þér það erfiða hlutverk ásamt Sigurði Sveinssyni að koma í stað Kristjáns Arasonar og Alfreðs Gíslasonar eftir að þeir voru útlokaðir frá frekari þáttöku. Varstu ekkert smeykur að þetta myndi fara úrskeiðis? Nei, það var eiginlega ekki hægt að vera smeykur því að þeir voru farnir út af það. Ég hafði allir búist við því að við myndum tapa þessu niður. Þannig að það var í sjálfu sér engin pressa. Það var furðulega lítið stressað. Var ekki gaman hér í síðara hálfleik að
svona leika vestu þjóðurinn á svona grátt? Það var alveg meira. Nú voru tvirleikir eftir hýðin, fyrst við Svíslendinga annað kvöld og síðan við Hollendinga á 15. kvöld. Hvernig er Ísland á framhaldið? Ég líst mjög vel á það. Svissararnir þeir eru eitthvað sterkir núna en ég veit ekki, ég hef ekki séð það þannig að ég veit ekki hvað það segir það. Jú, sjálfst að vinna er bæði liðið, stefna því. Íslendingar voru í sjöunda himni eftir sigurinn á Þjóðverjum. Dómgæslan var þeim í óhag í leiknum. En eftir að Jón Hjaltalín strunsaði að vettvanga af áhorfendapöllum og barði í borð tímavarða til að mótmæla dómgæslinu sem mönnum fannst ekki beinirins hlutlaus, færðist allt í betra horf. Ég hef aldrei á ævinni séð jafn spennandi leik, sagði Jón og eftir og flestir viðstaddra hafa sennilega tekið í sama streng. Og formaðurinn hélt áfram. Þetta er einn af þeim leikjum sem hvetur menn til að halda áfram því starfi sem við erum að vinna. Þótt oft blási á móti þýðir ekki gefast upp í þessu frekar en í öðrum störfum á landi eða sjó, sagði Jón. Næsta dag mættu Íslendingar Svisslendingum og vestu Þjóðverja Rúmenum. Bótan þjálfari sagði í morgunblaðinu eftir leikinn gegn Þjóðverjum að hann teldi þá með betra lið en Rúmena og spáði þeim sigri. En hér hefjast leikur Íslendinga og Svisslendinga í úrslita riðli B-keppni heimsmeistaramótsins í handknattleik. Þetta er 20. leikur Íslendinga og Svisslendinga í handknattleik. Og Íslendingar hafa áður unnið Svisslendinga 10 sinnum. Svisslendingar hafa unnið okkur Íslendinga 5 sinnum. En 4 sinnum hafa þjóðirnar skilið jafnar. Og eins og gott að málan þá var íslenska landsliðið skipað sömu leikmönnum og unnu sigurinn á vestu þjóðurum í gær. Það er að segja Einar Þorvarðarson er í markinu og þeir sem eru innan núna eru í hægra hóttinu Valdimar Grímsson, þá kemur Kristján Arason, Þorgeir Óttar Mathiesen, og í miður varnarna Geir Sveinsson, Alfred Gíslason og síðan í vinstra hóttinu Guðmundur Guðmundsson. Dómarir þessum leik eru þeir Gallego og Lamas frá Spáni en það eru Svisslendingar sem eiga hér fyrstu sóknina. Og hér kemur Jens Meyer með skot og fyrsta markið. Jens Meyer skorar hér fyrsta markið í þessari viðrögn 1-0 fyrir Sviss. Hann er mikil skitta, hann Jens Meyer. Það fallið skot, fláhóttið. Það er þess að róa þetta og ráða nú ráðum sínum strákarnir. Þetta er þetta að haga þessari sók. Sigurður, Alfreð, nú keyra þeir upp hraðan. Og Kristján, hann er komin í gegn og hann skora hér en þeir Gallego og Lamas höfðu áður flautað aukakast. Voru þarna fullfráðir að mínum mati. Og hér kom frábær línu sending á Þorgeir Óttar og hér skora á Þorgeir Óttar en þeir eru allt og fljótir að flauta þessir spænsku dómarar. Ég trúi þessu varla, ég erum að fá samskonar dómarapar og lék listi sínar framan af leik Íslendinga og vestu þjóðverja hér í reyni höllinni í gær. Og hér kemur skot frá Kristján Arasinni í varnavegg Íslendinga, Valdimar Grímsson hefur tekið hotkastið. Kristján á Valdimar og Valdimar er stöðvar hann að hann fær aukakast. Og einn svisslensku leikmann áminningu. Þá er að laða stað aftur. Þú vilja fá mark. Alfreð. Og við taka hessalega móti Alfreð. Svisslendingarnir Matt og Rúbin. Valdimar og hér kemur Sigurður Gunnarsson, hann við skot í blá hóttu, já, já, fyrsta markið kom hér, það var Sigurður Gunnarsson sem skoraði það. Nú erum við komin í gang. Sjá við, fallegt mark. Staðan í öfn, 1-1. Hér er harfur slagur í hotninni hjá Valdimar Grímssyni. Valdimar tók þjættir sagt á móti slitningnum. Jens Meyer liggur nú út í vinstra megin. Og hér er það Dati Rúbin, nummer 7. Hún kominn á fleigiferð inn í íslensku vörnina.
Rúbin aftur og hann skorar. Martin Rúbin skorar hér annað mark Íslendingar. Föð Ísland 1 og 4 mínútur liðnar af þessu leik. Hér kemur Alfreð Sigurður Gunnarsson á Kristján og nú kemst hann í gegn. Hann skorar, Kristján Haraldsson skorar hér léttilega. Það er gaman að sjá. Smeygði sér gegnum svissnesku vörnina eins og sjáum hér. Og Hurlimann kom ekki neinum vörnum við. Tvö-tvö. Íslendingar fá ekki raukakast. Fyrir Kelle nr. 5, Mæja nr. 14. Þá fá Stefán Skerir, hann er í vinstra hotninu, Rúbin. Og hér fær Alfreð Gíslason áminningu og Íslendingar aukakast. Rúbin, Keller og þá var Jens Mayer. Aukakast aftur. Harður að þeirri vörðinu en Alfreð Gíslason, hann er bara rétt að gefa eftir. Mayer og Rúbin og þá Keller. Og hér rauðningur. Eskref, aukakast og nú brunum við fram. Þorgeir Sóttar og Kristján. Og Hjörnumann náði hér að verja, það er allt í lagi. Kristján Arason fær aukakast. Gunnarsson kemur nú inn á til að stjórna sóknarleiknum. Alfreð, Guðmundur, hér vinstra hóttinu, Sigurður og hægra meinuður Kristján Arason og Valdimar, nú verður í hægra hóttinu. Guðmundur, Sigurður, Kristján og Valdimar, hvað gerir hann nú? Æ, æ, hér náði Petur Hurlimann að verja. Hann hefur sýnt að því er í Frakklandi, Petur Hurlimann, hann er frábær markvörður. Hér kemur Jens Mayer, fleygiferð inn í íslensku vörnina, aukakast. Íslensku strákarnir eru vel hvattir af fjöldamörgum íslendingum sem hafa lagt leið sína til Strassborgar til að fylgjast með þessari keppni. Staddæmaðar hér er vísa Geir Sveinssyni að leikvelli. Spænskudómarnir Gallego og Lamas og dæmar konur um aukakast. Já, hann er harður af sér, hann Geir Sveinsson. Þessu sem var kannski ekkert að segja. Íslenska liði, nú einu leikmanni farri. Mayer úrur hér vinstra megin og þá kemur Keller og hann reynir að komast í gegn og þá var þeirn á að stöðvan, Kristján Arason og Alfreð Gíslason, aukakast. Þetta er allt í lagi. Það er ekki komast í gegn. Þá var Rúbin, aðlega gegn. Og hér skoraði Röni Bart á línunni. Þriðja mark Íslendinga. Já, Íslendinga færðu sér Íslendingi hér í nýtt. Og þetta mark er óneftarlega falleg. Frábær sending frá Rúbin á Röne Bapp. Svip 9, Ísland 9 og nákvæmlega 2 mínútur eftir að fyrir hálfleik. Sigurður Gunnarsson, Kristján og Valdimar, aukakast. Guðmundur, Sigurður og Kristján Arason. Frumuskot, já, þarna kom það. Frumuskot hjá Kristjáni Arasinni. Tíunda mark Íslendinga. Þetta vil ég sjá. Kristján Arason
strumar boltan í blá hornið niður í hjá Peter Hurlimann. Krist 9, Ísland 10. 1 mínúta og 20 sekundur eftir af hér hálfleik. Við þurfum að ganga til leikja með forskot gegn Íslendingum. Hér er Jens Mayer og það er Héðinn Gilsson sem stöðvar hann hér. Þetta er alveg sjálfsagt. Jens Mayer búin að gera fjögur mörg til Íslendingar. Ára Rúbin og það er alveg sjálfsagt að stöðva hann líka, en það tekst ekki hér. Geisina stefnur Martin Rúbin og hann jafnir hér leikinn 10-10. Þegar að 50 sekundur nákvæmlega eru eftir að fyrir hálfleik. 10-10. Og Íslendingar leggir hér af stað. Þegar að 30 og 5 sekundur nákvæmlega eru eftir að fyrir hálfleik. Þetta sók þurfum við að nýta til mark. Valdimar, Kristján, Sigurður, Alfreð, Sigurður aftur og Kristján. Og hér kemur Alfreð. Hópað, Þorgils Óttar Mathisen skorar hér, glæsir mark af línunni. Frábær sending frá Alfreð Gíslasinni á Þorgils Óttar. Og Þorgils Óttar Mathisen brást ekki skotið minn hér, hann skorar hér 11. mark Íslendinga. Síðasta markið fyrir hálfleik hér í Reni íþróttahöllinni í Vestborg. Íslendingar hafa eitt mark yfir í leikhléi í þessari spennandi viðureign við Íslendinga í úrslitariðli B keppni heimsmeistaramótsins í handknattleik. Og Sigurður Sveinsson er kominn inn á aftur, hann er hægra meginn með 13. Nú er það Kristján Arason sem stjórnar sóknarleiknum miðjunni. Alfreð Gíslason er vinstra meginn. Valdimar í hægra hodinu, Sigurður. Hópað og mark! Guðmundur Guðmundsson skorar hér 15. markið. Frábær sending frá Sigurði Sveinssyni sem sjáum hér. Þorgeir Sóttar dregur varnarmanninn íslenska með sér og Guðmundur Guðmundsson kom síðan í kjölfarið og skoraði örugglega. Það var glæsilegt mark. 15-13, beggja markamunur íslendingum við vinn. Það er að koma. Við bjóstum að bera Sigur Orðar Sýttingum í þessari viður vegni trúið til öðru. Jens Mayer og Kristján Arason kemur fettir út á mótunum. Auka kast. 16 mínútur og 45 sekundur endi leikloka. Jens Mayer og hér reyndi hann línu sendingu. Og hann fær aukakast. Þára Rúbin og vörðin varður þetta og Guðmundur Ragnarsson og Hvenær í boltanum. Harður slagur hér, aukakast, Íslendinga hóðboltan, Alfreð, Guðmundur, Alfreð aftur. Og nú hægjaði rannsa ferðinni. Þorgeir Sóttar var nú komin út í vinstra hornið, nú skipta þeir stað Þorgeir Sóttar og Guðmundur Guðmundsson. Það er best að því að Guðmundur fari út í vinstra hornið. Þannig að það er hagvanur Guðmundur Guðmundsson. Kemur þú oft á flýja ferð úr vinstra hóttinu inn á línuna eins og við sáum á hann. Sigurður Sveinsson og Kristján. Og hann skorar! Kristján Arason með frumuskot í blá hóttin. Liggja marka munur í þetta ykkur minnir. Nú er þetta komið. 16-13. Frábært mark hjá Kristján Arasoni. Ísland 16, Sviss 13. Fimmtán mínútur og 20 sekundur nákvæmlega þessi leikloka hér í Strasbourg. Og hér er Schumacher á ferðinni. Gunnar Hansson loka íslenska markinu en Schumacher fékk aukakast. Gerast Íslendingar er þess að við sók. Gerða það Stefan Gerir sem er eitthvað að reyna að opna íslensku vörninni. Það er þar ósíðar viðtökur. Þá er það Schumacher. Það byggja konum betur en Íslendingar fá ykkur kann. Þetta er þetta allt í lagi. Nú vinnur tíminn með okkur Íslendingum. Æ, alveg náði ekki bóttanum hana. Og Íslendingar fá ykkur kann.
Þá kemur Rúbin og Mægir með skot og Guðmundur Hafgjörnsson varði hér frá Jens Mægir. Aðalskyttu Íslendinga, frábært. En Íslendingar halda sókn áfram, þeir fengu innkastinn. Þetta er nú svona hálfdjöfn þessa stundinu hjá þeim, finnst hér. Og Martin Rúbin fær aukakast. Hvaðu hverjum eiga að fara að dæma leikstöf á Íslendinga spænsku dómarnir? Jens Mægir, hann kemst. Þetta verða æsi spennandi loka mínútur. Ég hélt áðan að Íslendingar væru búin að brjóta Íslendinga bak aftur. En Íslendingar hafa nú náð að minnka munum í eitt mark og Sigurður Sveinsson hér að ferðin í stökkjum fæstum tökum. Og hvað gerir það nú spænsku dómarnir? Þeir dæma vítakast. Vítakast. Sigurður Sveinsson hefur þegar gert eitt mark úr vítakasti og hann skorar! Sigurður Sveinsson skorar hér átjönda markið. Sigurður Sveinsson hefur gert tvö mörk úr vítakastum í þessum leik. Eitt fyrirháleik og nú eitt fyrirháleik. 18-16, tveggja marka munur Íslendingum í vil. Og Alfreð Gíslason er kominn inn á aftur og nú er íslenska liðið fullskipað að nýju. Og reyndar lið Íslendinga einnig. Keller og Mægir. Og þá sér ekki er í vinstra hotinu. Og hvað nú? Valdimar Grímsson í vikiða leikvelli fyrir þetta brot á Stefán Sjörir. Og fyrstu þing að fá aukakast. Og Jens Mægir á Keller og þá Rúbin. Og Rúbin átt að fyrir í höggi við Alfreð Gíslason. Þeir eru búin að elda en grafkinnu saman í þessum leik. Alfreð og Rúbin og hér verður Guðmundur Hafgjörnsson frá Keller og það var Keller sem náði boltanum hana. Ég held þetta línar og þeir fengu aukakast í stendingar. Og enn heldur stótt þeir áfram. 6 mínútur og 10 sekundur er nákvæmlega til leikloka. Og Martin Rúbin, hann bara einnir af. Nú hlýtur, neini, hvað er að dæma nú? Þeir segja að boltinn hafði farið í einn varnamanna Íslendinga, spænsku dómarinn og dæma Íslendingum Horkat. Þetta var nú tómvitlusvegt. Nú er það því ekkert að deila við dómarana hér fremur en annars staðar. Og hér er Jens Mægir sem skorar. Reynt ótrúlegt. Jens Mægir hingar hér muninn en einu sinni niður í eitt mark. Hér kemur 17. mark Íslendinga og Jens Mægir hefur þá gert 9. mark. 18-17. Og nú er allt á suðurkúti hér í Frankfurt. Það ger hér ekkert og ægir boltið í stöngina og stafn enn af Íslending. Og við eigum innkastinn. Íslendingar eigi innkastinn. Við þurfum við helst að skora mark og þessari sók. Til þess að koma sveinumarkin yfir og ný. Sigurður Sveinsson. Það er felsið hér aukakast. Aftur á Guðmund Guðmundsson og hann skorar! Guðmundur Guðmundsson skorar hér 19. markið. Þetta var vel gert hjá Guðmundi, þriðja markast í leiknum. Var frábær sending frá Sigurði Sveinssyni og Guðmundur Guðmundsson kominn alveg hérna yfir hægra megin úr vinstra hotinu 19-17. Og enn eru 4 mínútur og 15 sekundur til leiksloka og hvað gera Íslendingar hér? Þeir fá vítakast. Hér fekk Rauði Vatn boltan inn á línuna. Guðmundur Hafgjörnsson náði að verja og liggur á gólfinu eftir. En allt okkur ekki. Spænsku dómararnir dæma Íslendingar vítakast. Og hér eru þeir komnir, Gunnar Þór Jónsson
Læknir og Davíð Sigurðsson sjáum þetta endurtekningar. Guðmundur fékk hér boltan beint í andlitið og verður að fara að leikvelli og þá kemur Einar Þorvarðarsson inn á aftur. Einar kalla íslensku áhaldir hér í reyni höllinni í Strasbourg og þeir ætla Einari að verja þetta vítakast frá Jens Meyer en tekst það. Já, það tekst! Einar Þorvarðarsson varði hér vítakastum frá Jens Meyer. Frábært! Einar Þorvarðarsson varði vítakast frá Svisslendingum í fyrirhálleik og hann hefur leikið samanleikinn hér undir lok leiksins. Íslendingar hafa enn tveggja marka forskot. Og þetta forskot lítur að duga til sigurs, það er ekki nema 3 mínútur og 50 sekúndur til leiksloka og hér frá Svisslendingar aukakast harastilagi. Og Matti Rúbini hér og Keller og hann skorar. Æjæj, þá minnkuðu Svisslendingarnir muninn á ný. Niður í eitt mark, 19-18. Sjáum hér þegar íslenska völlin var opinn fyrir þessu. Reikna enginn með því að Keller myndi keyra þarna inn í glufuna. En hann gerði það, Keller, og skoraði ásöndumarkið til þinga 19-18. Hér er Héðin Gilsson, Kristján, Sigurður Sveinsson og Valdimar. Og sending á Guðmund Guðmundsson, þetta lítur að vera vítakast og einu svisslingar ekki að leikvelli fyrir þetta brot á Guðmundi Guðmundinni. Þetta er hreint ótrúleg spenna hér í Strasbourg í þessu leik Íslendinga og svisslendinga í bjegjafni heimsmeistaramótsins í handlinnleik. Guðmundi Guðmundsson skall hér í gólfið og það er ekki vítakast. En einu svisslendinga var vikið að leikvelli fyrir þetta brot. Íslenska fólknir heldur áfram. Það er mínútur og 50 sekundur til leiksloka. Og hér er með skot, æjæjæjæj. Hér fór þetta skot frá Héðini Gilsinni, Þórgörðum. Og hvað skeður nú? Það eru svisslendingar sem hefja nú sókn. Þegar að 2 mínútur og 35 sekundur eru til leiksloka. Og svisslendingar eru einu marki undir. Þeir geta nú jafna leikinn og það má alls ekki sker. Þeir einu leikmanni færri svisslendingarnir, við hljótum að ráða við á. Hér eru henni bann og þá Jens Meyer, það er sjálfsagt að gefa honum góð og getur Guðmundur verið hér frá honum og Arfreyna er bóttanum. Nú hlýtur þeir vera komið og það liggur ekkert á Þorgeir Sóttar. Bara að taka þetta rólega, fara rólega stað í þessa sók. Nákvæmlega 2 mínútur til leikloka núna. 19-18, einsmarsmunur, Íslendingum í vil. Sigurður Sveinsson, Valdimar, Sigurður aftur á Kristján og Héðinn. Sigurður Sveinsson með skot og í Vestlána. Og boltinn upp í Rjáfur. Það var krumið skot, hann hátti loks hér í reyni í síðustöðinni. En boltinn fór hingað síður upp í þakk. Og leikur þetta nýju með dómarakasti. Hver vinnur það? Það er Svisslendingar sem gera það. Þetta er hreint ótrúlegt. Ein mínúta og 13 sekundur til leiksloka. Svisslendingar hafa aðeins einmar yfir gegn Svisslendingum og Svisslendingar í sók. Eru einum leikmanni færri eins og áður. Og hér er það Keller og Héðin Gilsson kemur út á móti honum og nú hafa Svisslendingar hlutskipa liðan nýju. Rauni Batti komin inn og hann fer inn á línuna, 50 sekundar eftir. Batti Rúbin, Jens Meyer, Kristján, já, sjálfsagt að stöðva Jens Meyer. En markakóng Svisslendinga, 38 sekundur eru til leiksloka. Og enn heldur svisslendinga sóknin áfram og hér er það Þorgeir Sóttar og höggið við Batti Rúbin. Og Rúbin fær aukakast, Þorgeir Sóttar Mattisson hingið að leikvelli. Leikklukkan hefur verið stöðvöð hér í höllinni, 28 sekundur er nákvæmdur leikloka. Þorgeir Sóttar Mattisson verður að fara að leikvelli, hann kemur ekki meira við sögu í þessum leik. Og nú eru Íslendingar einu leikmanni færri, Íslendingar með fullskipalið, 28 sekundur til leikloka.
Æsi spennandi viðureign hjá Íslendingum og Svisslendingum hér í Strasbourg. Við verðum að verja Svisslendingum í þessari sókn. Og þá flauta dómarinn við til leiksins að nýju. Og hér kemur Martin Rubin og boltinn til hornið á Stefan Kjærum. Aukakast, 17 sekundur, 15 sekundur eftir. Baskjöður, Keller, Rubin og Mayer og hann er tekið fastur tökum. Nei! Aukakast, aukakast, drastilegi, hann er 6 sekundur eftir, 6 sekundur eftir og dæma aukakast. Svæstundómarnir og vísa Geir Svindinni af leikvelli og nú verður það báður utan vallar, Geir Sveinsson og Þorgeir Sóta Mattisson, aðeins fjórir útileikmenn hjá íslenska liðinu og fyrir aftan þá settur Guðmundur Hallgrímsson ekki strákunum okkar að verja Svisslendingum. Það er 6 sekundur sem eftir eru af þessum leik hér í Strasbourg. Og nú er aftur orðið við þessir Arsno Eret, svisneski landsliðsþjálfarinn kominn inn á völlinn. Hvað er hann að gera? Hann fær áminningu. Bænskudómarnir vísa honum að sjálfsögðu að leikvelli. Eftir strákunum að verja Svisslendingum í þessar 6 sekundur sem eftir eru. Það er fjóri útileikmenn til varnar hjá Íslendingum og fyrir aftur þá stendur Guðmundur Hallgrímsson. Og Íslendingar komnast að aftur og hér er það Keller með góð framhjá. Við höfum borið sigurorð af Íslendingum hér í Strasbourg. Ísland 19, Sviss 18, frábært, frábært. En þrátt fyrir glæsileg dansspor var Björninn ekki unninn. Leikur gegn Hollendingum var eftir og staðan þannig í milliriðli okkar manna að Rúmenar voru eftir með 6 stig eftir 4 leiki, töpuðu gegn Vestuþjóðurum sem fyrir segir. Svisslendingar og Íslendingar voru komnir með jafnmörg stig, Vestuþjóðurar 4, Búlgarir 2 en Hollendingar ekkert. Sumir voru samt hálfhræddir fyrir leikinn við Hollendinga, sögðu þá stóra og sterka, en höfðu greinilega gleymt að íslensku strákarnir voru það einnig og þar að auki fljótir, liprir og kunnu mikið fyrir sér í íþróttinni svo ekki sem meira sagt. Óttinn við Hollendinga var ekki á rökum reistur. Þegar upp var staðið munaði 14 mörkum, úrslitin urðu 31-17 í Íslandi í hag
í leik þar sem munurinn hefði geta orðið enn meiri ef dauðafærin hefði verið nýtt betur. En varla var þó hægt að fara fram á meira. Og þó sigurinn var í höfn og sæt í næstu A-heimsmeistarakeppni fóru menn ekki í háttinn. Strax á eftir hófu nefnilega Rúmenar og Svisslendingar leik og sáskar endanlega úr það hvaða sæti Íslendingar keftu á mótinu. Rúmenar máttu vinna með allt að 4 mörkum til að Ísland kæmist í úrslitaleikinn, með jafntefli yrði Ísland einnig efst í milliriðlinum og þá tryggðu bæði Rúmenía og Sviss sér sæti í næstu A-keppni, en vestu þjóðverjar féllu í C-keppnina. Nokkuð sem hljómaði næsta ótrúlega en var engu að síður bláköld staðreynd og svo fór reyndar. Rúmenía og Sviss skildu jöfn 16-16 og stemmingin í Renís höllinni var ótrúleg þetta kvöld. Ísland hafði þarna tryggt sér sæti í úrslitaleik á stórmóti í fyrsta skipti og það gegn Pólverjum, löndum, bótans þjálfara. Hvað var það sem þeir sögðu aftur Guðjón, Listuri og Gunnar Þór landsliðsnefndar formaður fyrir riðlakeppnina í Sherbourg? Jú, að Ísland myndi mæta Póllandi þegar leikið yrði sæti en ekki vildu þeir þá gefa upp hvaða sæti yrði leikið. Kannski þeir hafi bara ekki viljað uppljóstra bjarsýni sína þá. En hvað um það, mótherjans báðu þeir altínt rétt. En nú skulum við heyra hvað 2 af leikmönnunum og núverandi landsliðsþjálfari hafa að segja keppnina. Við byrjuðum þarna að spila þarna vel á móti Kúvæt og þessu liðum og svo fengum við svona smá baksla þegar við töfum móti Rúmenum. En hérna, síðan komum við í milliriðla og þá eiginlega kom svona hver stórleikunum fættur öðru. Það var þarna ógleymaldið unni vestu þjóðlega. Og svo þegar við unni Sviss og treðum okkur sæti í úrslitaleikinn. Þá var það alveg gífurlega fagnaðarlega lítið líka. Það sem er minnistagast er auðvitað félagskapurinn. Nú að þessi hópur var búinn að vera mjög lengi saman og sú samstaða sem ríkti kannski alveg frá því að við spilum á Ólympíuleikunum í Seoul 88. Og það var greinilegt þennan vetur, það var alveg greinilegt að leikmenn voru að einbeita sér og að þessari keppni í Frakklandi. Við lentum út af fyrir sig í smá erfiðleikum á æfingunum og þær gengu ekkit kannski of vel. En svona eftir á að hyggja þá hef ég grunum að hver maður hafi bara verið að einbeita sér akkurat á að keppninni sem slíkri. Nú, þegar maður hefur í huga að B-keppnin fer fram aðeins 5 mánuðum eftir Ólympíuleikana 1988. Nú, það sumar var æft alveg gífulega. Ef ég man rétt, þá voru þetta æfingar í 100 daga í röð, 2 á dag. Þá kemur náttúrulega ljós að leikmenn voru í gífulegu góðu leikformi þegar að koma á B-keppnina. Og með þessa leikmenn sem eru með milli 150 og 200 landsleiki, með þá litlu pressi sem fylgdi því að fara á B-keppni að ná aðeins 1-7 eftir sætunum til þess að tryggja sér rétt í næstu A-keppni, þá geta svona hluti skeð eins og skeði þarna á B-keppni. Nú, það sem var lýsandi dæmi fyrir B-keppnina var það hversu mikil leikgleði átti sér stað og eða maður horfir á þessa leiki aftur, þá sérðu að það, hver einasti leikmaður, það er nánast skein út úr honum þvílík leikliði að maður hefur aldrei séð annað eins. Nú liggur